Azul fell-awen, azul d aḥmayan. Aǧǧ ad d-awiɣ agambar-nni, aǧǧ. Aǧǧ ad d-awiɣ agambar-nni, ad neqseɣ ciṭuḥ. Attan ihi di lxaṭer-nwen yiwet taɣect iwumi semmaɣ, mačči nekk i tt-ixedmen. Yiwet taɣect i xedmen. Donc yiwen n rebelle, ihedder-as yiwen n rebelle. Aǧu uqbel ad nebdu, teẓram lḥerz-iw nekkini d acu-t. Kenwi lḥerz-nwen, ayat lkursi, d ibeccan n welɣem. Nekk lḥerz-iw d idammen n Ɛisa. Twalaḍ, akka ttgerruc. Lɛerc ɣer n waman-nni, tala lmizab. Ha? Ccɣel n waman-nni tala ḥlawa. D afelleq. D asdegdeg. Uqbel kan ad nxemmel live-agi. Donc, à la santé de tout le monde. Azul fell-awen akk imi d-tewwḍem. Wagi daɣen d Ḥmed Aberkan. Akka, Ḥmed Aberkan, akkagi. Kullec, kullec yella. Ça va, yeddiri mais maɛlic. Mačči aṭas. Donc, yiwen n rebelle ihedder-as yiwen n rebelle. Xaṭer ḥaca sin les rebelles i nesɛa di tmurt taqbaylit. Mmuten i sin. Ggran-d kra nniḍen, wigi mazal ur ssawḍen ara les rebelles, bɣan ad uɣalen les rebelles. D ayen yakk tessarmeɣ, yessumet-it wegris qerḥan. Tenfiḍ seg-neɣ trewleḍ, tettagiḍ waki d-yeddren. Ɛawed-as-id. Awa, as-d-ɛawdeɣ diɣen. Kkseɣ akebbuḍ-agi a sidi. Aw! Aya winna, ɛawed-as-id ak-iqqar. Ayen yakk tessarmeḍ, yessumet-it wegris qerḥan. Tenfiḍ seg-neɣ trewleḍ. Nwaḍer. Ad ɛawdeɣ nwaḍer. Y a pas de souci, a sidi. Acwi di tmurt n lxir i lliɣ. Ha, nɛawed nwaḍer nniḍen, ha, a sidi. Ya, jrint-k nwaḍer-iw. I tigi lhan. Ça va kagi? Y a pas de souci, a sidi. Aw, ula d nwaḍer diɣen, ǧǧet-aɣ tura nɣenni, ah. Ayen yakk tessarmeḍ, yessumet-it wegris qerḥan. Tenfiḍ seg-neɣ trewleḍ, tettagiḍ waki d-yeddren. Qesdeɣ-k-id ay tamnaɣ, ma deg ad tneṭleḍ, anaɣ yella deg wiggulen. Qesdeɣ-k-id ma yi-tamneḍ, ma deg ad tneṭleḍ, anaɣ yella deg wiggulen. Ruḥ, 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 ya zzman, ruḥ. Ɣef iqewqawen. Ɛinni ur tedduɣ ara, ass-a dayen, dayen. Ɣliɣ ur kkireɣ ara, ismura medden. Ɛinni ur tedduɣ ara, ass-a dayen, dayen. Ɣliɣ ur kkireɣ ara, ismura medden. S lḥif mi d-ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ḍefreɣ lɣerba. S lḥif mi d-ḍelbeɣ lḥeqq-iw, ḍefreɣ lɣerba. Abrid i yeqqlen waḍl-iw, tewwi-t ddewla. Ɛmi ǧǧiɣ imawlan-iw, anfan yiḥbiben-iw, ur d-igri wara. Mi ǧǧiɣ imawlan-iw, kfan yiḥbiben-iw, ur d-igri wara. Ayen akken ur dduɣ ara, ass-a dayen, dayen. Ɣliɣ ur kkireɣ ara, ismura medden. Ass-a bɣuɣ ad n-aseɣ, nafeɣ lbaṭel. Ass-a bɣuɣ ad n-aseɣ, nafeɣ lbaṭel. Lbabur ma akken ad n-rseɣ, din infiḥel. Deg ufurgu ma akken ad n-rseɣ, din infiḥel. Am akken nɣiɣ rewla, ad nɣewwes wi zzenzeɣ, rwaḥ wi yebṭel. Ɛinni ur tedduɣ ara, ass-a dayen, dayen. Ɣliɣ ur kkireɣ ara, ismura medden. Ruḥ ya zzman, ruḥ. Ay, ay, ay. Akka, akka i tella, akka i d-nnan, akka ara nini. Aha, nasa-d nnwaḍer nniḍen. Yiwen ad d-iqqar nnwaḍer, yiwen ad d-iqqar, kerheɣ-tent tigi nekkini. Tagi ttbaneɣ-d ccɣel n win ixeddmen les films-nni, mačči d tigi, arǧu, ṭṭmeɣ tidak-nneɣ. Voilà. Ttbaneɣ-d ccɣel n win ixeddmen akken les films-nni, les Américains, akk les enquêtes, akk xaṭi, akk les enquêtes, xaṭi, aǧa sɛa béret bas. Voilà. Un béret bas. Ad nɛeddi ar ṣṣeḥ. Donc, bɣiɣ ad ẓreɣ ma teɛǧeb-awen taɣect-agi, neɣ kan ma yella wamek, yeɛni, ma ulac uɣilif. Nwali ma yella wa d-yinin akka lḥaǧa, ma teɛǧeb-awen taɣect-agi, ma teɛǧeb-awen, ma yeɛǧeb-awen ugerjum-agi, ma yeɛǧeb-awen derdek, derdek, derdek-agi. Bɣiɣ ad ẓreɣ ma yeɛǧeb-awen neɣ ala. Ma ssneɣ ad tt-id-cnuɣ neɣ xaṭi. Tanemmirt, azul fell-awen, tanemmirt. Ça va, ccwi a sidi. Aha, a sidi, ak-qqaren tanemmirt. Yiwen i d-yennan tanemmirt, mačči akk, wiyaḍ akk ur sen-ɛǧibeɣ ara. Donc, azul fell-awen, azul d aḥmayan. Ḥeqq Rebbi ay atmaten, llan lɛibad d Iqbayliyen, ma wen-d-iniɣ ad d-iɛeddi zdat-i, ad setḥiɣ s l'hymne national kabyle, ad setḥiɣ, teqqarem atteḥi neɣ xaṭi? S taɛrabt ur ẓriɣ ara, d atteḥi, taḥeyya s taɛrabt. Ur ẓriɣ amek i s-qqaren s teqbaylit, ilaq ad ɣ-d-tinim amek i s-qqaren s teqbaylit atteḥi-agi. Ilaq taḥeyya, je salue, le mot salut, salut c'est azul, kif kif cukkteɣ. Donc ad s-xedmeɣ azul, avec l'hymne national kabyle, alamma yekfa. Neɣ čin-čin. Ad s-xedmeɣ čin-čin. Lɛerḍ d ṣṣeḥ. Ad s-xedmeɣ čin-čin. Aḥeqq Rebbi yelha wawal-agi. Aḥeqq Rebbi yelha. Ad s-xedmeɣ čin-čin s l'hymne national kabyle, alamma yekfa. Ad s-iniɣ i wagi uqcic-agi, bravo a Ḥeddu Ḥennu fell-ak, ur ttadreɣ isem-ik, axaṭer ugadeɣ ad k-awin ar lḥebs, surtout ma di tmurt i telliḍ. Yenna-d kra lehdur ay atmaten, ay acek-itent. Tecfam akk? Neɣ ttmeslayen-awen-id lejdud-nwen? Tagi qqaren-as tajmaɛt. Qqaren-ak, nejmaɛet-d ad trebḥem, kul wa yeɛǧeb-it ṛṛay-is. Donc, nekkini cfiɣ-d i tejmaɛt, ḥeḍreɣ i tejmaɛt. Alors, yerna ma truḥeḍ ara ar tejmaɛt, tesɛiḍ lxeṭṭiya. Ulac la ccix lǧameɛ, la Ɛmer Buzwar. Ila umɣar n taddart, Llan les accessoires-ines, llan wigad ixeddmen yid-s akkagi, taddart, lɛuqqal, akken i s-neqqar s teqbaylit, neɣ les sages du village. Yella umɣar azemni, iferru-tent akk, il est très intelligent, yettposin des questions, tout ça. Wagi, yessehbel Iṛumyen. Asmi d-kecmen Iṛumyen, même les Turcs. S wannect-agi, justement, i nqerreɛ ciṭuḥ tamurt taqbaylit. Alufan ad d-tuɣal tejmaɛt gar ifassen n yergazen ifehmen, mačči n wid isqizziben i iǧadarmiyen, mačči i warraw n leḥram ara yettaṭṭafen taddart. Parce que aṭas n warraw n leḥram i yettaṭṭafen tudrin ass-agi, parce que sɛan tamusni, parce que sɛan lulu, parce que sɛan aya neɣ sɛan aya. Wagi mačči nekni, mačči d ddreɛ s wacu ara nesselḥu un village. Mačči parce que tesɛiḍ ddreɛ, tu es un voyou, ttagaden-k di taddart akken ar d amɣar n taddart. Ad ɣ-tekfuḍ. Kun amɣar n taddart d win yesɛan deg uqerruy-is, yesɛan lefhama, yeẓra amek ara iqabel, yeẓra amek i ferrunt temsal. La preuve, ad wen-d-ḥkuɣ kan yiwet teqsiṭ, yiwet tikkelt, yiwet tmeṭṭut tennuɣ d wergaz-is, iwet-itt. Iwet-itt, truḥ ar taddart. Tenna-yas, ha-t-an acu yexdem wergaz-iw, tesken akk ccwami deg uɛrur-is, deg unyir-is, iwet-itt wergaz-is, yeɛni ifleq-itt akk. Nnan-as lḥu ad nruḥ ar umɣar azemni. Wwin-tt ar umɣar azemni, yeffeɣ-d umɣar-agi, yenna-yas kecmet-tt-id, tekcem teqcict-agi, tehder-as. Twalaḍ ay amɣar azemni acu yexdem, twalaḍ tiṭ-iw atta icuff-itt, twalaḍ ccama deg unyir-iw, twalaḍ aɛrur-iw ata yeddez-iyi akk, twalaḍ acu yexdem. Yenna-yas yerbeḥ a yelli. Teḥka-yas-d yeɛni taluft. Yenna-yas aha tura yerbeḥ a yelli, azekka ad nwali amek ara nexdem. Teffeɣ-d. Teffeɣ-d ar ṣṣḥab n taddart-nni, tenna-yas wagi umi teqqarem amɣar azemni. Ah? Ur ken-iceggeɛ ad truḥem ad d-tawim argaz, neɣ ad tnadim ɣef urgaz anda yella. Ad truḥem ad tewtem neɣ ad s-txedmem lḥaǧa, ad d-iqqar azekka ad nwali. A taddart kamel, awah, nnan-as ad nestixer ddin Ṛebbi n umɣar azemni-agi. Aw! Nnan-as ad nestixer akk jeddi-nsen akk. Sawlen-as, yeffeɣ-d. Ay amɣar, nnan-as, à partir n wass-a, mačči d amɣar azemni keččini. Nnan-as acuɣer? Nnan-as amek, tameṭṭut-a tettwaliḍ amek i teḍra yid-s? Ɛni yessefsed-itt akk wergaz-is, yerna as-teqqareḍ azekka ad nwali. Hey, yenna-yas oui, tesɛam lḥeqq. Y a pas de souci. Yenna-yas i wergaz-nni, est-ce que ilaq, est-ce que yeǧǧuz ad s-nsel neɣ ur yeǧǧuz ara? Est-ce que on a le droit ad s-nsel i wergaz-nni acu ara d-yini? Nettat atan tenna-d, i wergaz-nni ilaq ad d-yini. Ad nẓer bac ad nexdem la justice. Ccɣel tinna, lefhama. Après, ad wen-tt-id-ḥkuɣ dqiqa kan. Mbeɛd, yenna-yasen ihi, yenna-yas, awit-iyi-d argaz-is, ad d-ihḍer, bac ad waliɣ, ur zmireɣ ad fruɣ tamsalt ma yella ur sliɣ ara les deux côtés. Nnan-as ih, asmi ruḥen ufan tenɣa-t. Ruḥen s axxam ufan argaz-nni tenɣa-t. Il l'a tué. Voilà, mais yeɛni, anda nettruḥu deg-sent nekni. Taqsiṭ-agi tura amek i teḍra deg uqerray-agi n taddart. Nettaṭṭaf-d akkagi wid yessnen, wid yesɛan tamussni, les voyous, wid yettaggaden akka i taddart, d imakaren, d ixeddaɛen, ttaggaden-ten ṣṣḥab n taddart, ttuɣalen d imɣaren n taddart. Neɣ d ineslem, netta ma d ineslem akk i c'est pire. Ulac avoleur di ddunit, di taddart am ineslem. Ulac aḥraymi am win yettẓallan. La, c'est-à-dire amɣar n taddart ilaq ad yili d win ifehmen, yesɛa la ruse, iḥrec, il est malin, il est intelligent. S'il faut daɣ ma yerna-yas ɣer leqraya, c'est encore mieux. Mais de préférence quelqu'un d'intelligent. Parce que imawlan-nneɣ ɣran, imawlan-nneɣ ur ɣrin ara, sekren-aɣ-id quand même. avec leur intelligence, ils sont intelligents, ssekren-aɣ-id, aql-aɣ neɣra, aql-aɣ di tmura n medden, teslik iqerray-nneɣ kullec. Malgré ur ɣrin ara. Yella yiwen, ad wen-d-ḥkuɣ yiwet teqsiṭ, yella yiwen, c'est un juge. Yettɛeṭṭil, ur d-ikeččem ara zik s axxam. Netta yesɛa taqcict. Mbeɛd yemma-s-nni tkumaṣi tetqelliq. A yelli, baba-m ur d-ikeččem ara zik, ahat yesɛa tayeḍ, yettɛeṭṭil i lbiru, ahat d tilawin, ahat yerra-tt kan i tlawin, s acu yellan, akkagi, tout ça. As-teqqar teqcict-nni: "A yemma, tura s leɛqel, ad nwali amek ara nexdem." Yiwet tikkelt ata ikcem-d ljuj-nni. Ikcem-d ljuj-nni s axxam, tard, ǧan 2 n deg yiḍ. Yufa-d yelli-s-agi ur teṭṭis ara. Ad d-iniɣ yelli-s, par exemple, c'est une collégienne. Elle n'est pas, ur tessaweḍ ara même pas le lycée. Mais comme yemma-s s'inquiétait, tebɣa ad s-tekkes ccek i yemma-s, teqqim ur teṭṭis ara, tɛuss baba-s. Ikcem-d baba-s s axxam, yufa-tt-id. Yenna-yas: "A yelli, ur teṭṭiseḍ ara?" Yenna-yas: "Wellah ma ṭṭseɣ." Yenna-yas: "Acuɣer?" Yenna-yas: "Aha tura ruḥ ad teččeḍ, ad testeɛfuḍ, umbeɛd ad nehḍer." Lweḥda n deg yiḍ. Yenna-yas: "Ok." Yečča a sidi, yuɣal yessawel-as i yelli-s-nni. Yenna-yas: "A yelli, acuɣer akka ur teṭṭiseḍ ara? Ilaq ad yi-d-teḥkuḍ." Yenna-yas: "Bɣiɣ kan ad k-seqsiɣ a baba. Kečč aql-ak juge." Yenna-yas: "Oui." Yenna-yas: "D ṣṣeḥ a yelli, aql-i juge." Yenna-yas: "Ma ad d-kecmen sin fehmen ɣur-k, amek i sen-txeddmeḍ?" Dɣa yettaḍsa-d juge-nni. Yenna-yas: "A yelli, sin ifehmen, jamais ad d-kecmen ɣur-i." Iw. Yenna-yas: "Jamais ad d-kecmen ɣur-i sin ifehmen. Xaṭer sin ifehmen, xas yella un conflit gar-asen, fehmen, d yiwen i yettawin i wayeḍ, neɣ d tirglit n way gar-asen." Aw, d'accord. Yenna-yas: "Ad k-seqsiɣ a baba. Ma ad d-ikcem yiwen ifhem, yiwen ur yefhim ara." Ha, yenna-yas: "Tagi teshel a yelli. Tagi teshel. Ad kkseɣ ciṭuḥ n win ay ifehmen, ad s-t-fkeɣ i win ur nefhim ara, tamsalt tekfa." Yenna-yas: "A baba, ihi, amek alarmi tettɛeṭṭileḍ akkagi?" Yenna-yas: "A," yenna-yas, "nadi kemmini, wali a yelli. Poser des questions, ad répondiɣ." Yenna-yas: "Ah oui, tettuɣ yiwet lḥaǧa." Yenna-yas: "Ma ad kecmen sin ur fhimen ara ar ɣur-k," yenna-yas, "a yelli, d ayen i yi-yettaǧǧan akka arma d lweḥda n ṣṣbeḥ." Daɣ netta, alufan ur ttemlilin ara sin ur nefhim ara di tmurt taqbaylit, axaṭer ur tferra ara. Xaṭer walaɣ belli ad nleḥḥu ar teqsiṭ-agi anda sin ur fhimen ara. Yiwen d ineslem, yiwen d aqbayli. Yiwen ur yebɣi ara tineslemt parce qu'elle le gêne, parce que tekkes-as tameslayt-is. Yiwen yebɣa ad yili d aqbayli s tneslemt, wa ad yettwali laṣel-is yettdispari. Wigi qqareɣ-asen nekkini d sin ur nefhim ara i teqsiṭ-agi. Alors, ruḥ tura fru-tt tura keččini. Amek i ilaq ad tt-nefru? Amek i ilaq ad s-d-naf lḥel? Nekkini, mačči d wagi d lmeqsud-iw. Lmeqsud-iw d annect-agi, ad wen-d-ɣreɣ yiwet lḥaǧa. Lorsque les Français sont arrivés en Kabylie en 1857, elle avait progressivement étudié les traditions des coutumes prévalant dans la société jusqu'à ce qu'ils aient constaté que la région de Kabylie n'avait ni prison, ni tribunaux, ni forces de l'ordre. Néanmoins, ils vivaient en paix, en sécurité, et leur grande force était bien la discipline. Zik-nni, ay atmaten, nekkni ur nesɛi ara leḥbus. Lejdud-nneɣ ulac lḥebs. Mais tella la discipline. D acu mi neqqar la discipline lweqt-nni? Lxeṭṭiyya, la justice, ttnejmaɛen di taddart, mkul wa yennejmaɛ, yyaw ad nejmaɛ ad trebḥem, mkul wa iɛǧeb-it ṛṛay-is. Donc ṛṛay-nni umbeɛd yettuɣal i tlawin. La majorité des hommes i iferrun timsal, d ugad yettcawaren tilawin-nsen amek ara tefru temsalt-agi, ttawḍen s axxam, xaṭer imir ur ttferrun ara, sina tura lǧemɛa nniḍen, neɣ lḥedd nniḍen, lweqt-nni ulac lǧemɛa-agi, lḥedd nniḍen, ad wen-d-nerr s lexbar. Mi wwḍen s axxam yergazen, ttcawaren tilawin-nsen, parce que d tameṭṭut i iferrun timsal di kullec, d surtout tmurt taqbaylit. Ɣef annect-agi i ɣ-ttagaden, justement, Waɛraben-agi, d'ailleurs, s wayenni i bɣan ad nɣen, kmaṣi nɣan tameṭṭut taqbaylit s les films Lɛerbub daxel n wexxam, nɣan-tt s lǧameɛ, s les haut-parleurs bac ad tsel tmeṭṭut. Lmeqsud-nsen akk d tameṭṭut. Ẓran belli tameṭṭut tḥemmel dderya, ṣafi dderya-ines, diɣ ad ten-sɣaren s taɛrabt, ad ten-sɣaren s winat bac akkenni ad ten-détruire. Donc, ils essaient par tous les moyens de nous détruire. Donc, Iṛumyen-agi, ils étaient surpris par cette société organisée équivalent à celle des États occidentaux les mieux institués. Nɣelb-iten, nif-iten. Akk les États occidentaux sɛan la police, la gendarmerie, les tribunaux, ssiɛqa, nekkni ulac, on n'a rien. Mais nleḥḥu deg ṣṣwab, kul tudrin akk. Yečča lmal yefreḥ bab-is, azger yeɛqel gma-s, Faḍma teɛqel argaz-is, on était très bien. Ḥaca lislam-agi i ɣ-id-iterwin, i ɣ-d-ikecmen, yeɛni, les 18. Kecmeɣ-d les 18, yuɣal nessaweḍ nekkni i t-id-yewwin à les 6 mètres, nuɣal nemla-yas les bois, anda ara yettiri bac ad imarki les buts. D nekkni s Leqbayel i d-yewwin lislam ar lestad, nemla-yas les 18, nemla-yas 6 mètres, u nemla-yas les bois, amek ara yettiri, u nesḥfeḍ-as amek ara yettiri, bac ad imarki, u ad ikcem le but à les bois. Ha-t-an ay atmaten, amek i teḍra d Uqbayli. J'espère que ɛeṭṭleɣ ciṭuḥ waqila, aql-i 22 minutes quand même aṭas. Bɣiɣ ara kun-ɛeṭṭleɣ parce que wagi d-ixedmen l'article-agi, ad s-iniɣ aḥuddu ḥunu fell-ak. Donc wagi, bɣiɣ ara d-adreɣ isem-is, ugadeɣ meskin, nekkini axaṭer kra n win ara d-adreɣ, ad kumaṣin ad t-ttɛassan, ad t-ssinyalin, ad susmeɣ axir. Ad wen-d-sekneɣ kan yiwet lḥaǧa, ma tebɣam ad teddum i l'avion Air Algérie, tesɛa ula d essuie-glace. Ḥadret iman-nwen. Jamais teḍra i ddunit kamel. L'avion anda d-yeffeɣ upilote, ad yettesfaḍ akaru, tura yiwen am wagi, ad yi-d-yessers i lqaɛa. Wagi mačči i lqaɛa i d-yessers, sûr. Ad yi-d-yessers ɣef ttjur. Gma da. Ur tugi ad tecɛel l'avion-agi, ha? Annaɣ a Rebbi ma lɛent-id. Ay aɣyul, quelle est ta religion ? Ça avance à quoi ? Si j'ai une religion ou je n'ai pas, ça, il va m'avancer à quoi ? D acu la religion ? D acu-tt, d acu-tt ? C'est quoi la religion ? D amutur i ddunit-iw nekkini la religion. Y a personne. Les Allemands sɛan la religion, mais l'ancienne. Les Japonais sɛan la religion. Les Américains, cette religion, c'est de la merde, c'est tout. Ttraḥ, ttraḥ. C'est quoi ta religion ? C'est comme si cette religion, wissen d acu i d-tewwi la religion ? Acu, tabagiṭ tectaqeḍ-tt, taqerɛet n zzit tectaqeḍ-tt, i wacu-k la religion ? Et ça sert à quoi ? Xemmem, iḥerq ddin n Ṛebbi-k. Xemmem ay aɣyul, ay azger yerna weɣyul. Xemmem, meyyez. D acu la religion ? D acu la umbeɛd d acu txemmem? D acu ara k-d-tefk la religion-agi? Ahan tessneḍ Leqran, teɣriḍ 60 ḥizeb, teɣriḍ ddin n Ṛebbi deg yemma-k. Ya umbeɛd? Ya après? D acu trebḥeḍ? Aha, ini-yi-d d acu trebḥeḍ, ah. D acu tesnulfaḍ? Ruḥ nɛa ddin n Ṛebbi-nwen, s la religion-nwen, s ddin n Ṛebbi-nwen. Ya d acu trebḥeḍ? Aha, ini-yi-d, ah. Ahan txedmeḍ la formation di lǧameɛ, teɣriḍ 60 ḥizeb. Ahan teɣriḍ 60 ḥizeb, a sidi. Ya umbeɛd le résultat, uck. Bac ad yi-d-tresitiḍ Ayat Lkursi. Aha kan. Neɣ bac ad yi-d-tiniḍ الصمد، الصمد والذهب، قل هو الله أحد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد. Ih, mbeɛd. Bac ad yi-d-tiniḍ أشهد أن لا إله إلا الله محمد. Et après. أشهد أن لا إله إلا الله محمد. Ẓer wagi ɣer yettemcabi. Yettemcabi ma tceɛleḍ, seld, seld, seld. Voilà. Voilà, slasi, slasi. Ma tceɛleḍ takeṛṛust, ha? أشهد أن لا إله، slasi-d أشهد أن لا إله إلا الله. Ad d-lliɣ akka, ad d-lliɣ tawwurt, ad tesleḍ. Slasi-d أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. أشهد أن لا إله إلا الله محمد. Voilà. Hada أشهد لا إله، wagi d أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Wama win ad d-tiniḍ keččini, aṭṭez. Wala أشهد أن لا إله، ma ara tceɛleḍ takeṛṛust akken, أشهد أن لا إله إلا الله محمد رسول الله. Ad yecɛel ukamyun, lkar, lbus, le train, l'avion. D win i d أشهد. Wagi d أشهد. Tanemmirt-nwen, aḥuddu ḥunu fell-awen, ar tufat.